700-litrowe akwarium. Prosta aranżacja i praktycznie zero szybko rosnących roślin. A mimo to woda jest krystalicznie czysta i nie ma w niej glonów. Zbiornik jest praktycznie bezobsługowy. Wiem, że takie lubicie najbardziej. Zresztą ja również. Przyjrzymy się mu dzisiaj bliżej. Jestem u Maćka, który zrobił to akwarium zupełnie inaczej. Zbiornik ma co prawda 700 litrów, ale tak na dobrą sprawę jest to prawie 1000-litrowy cały system. 700 mamy u góry, a 240 tutaj na dole w sampie, czyli praktycznie samp ma 1/3 objętości zbiornika. Zacznijmy od tego, co mamy tutaj na górze. Prosta aranżacja, korzenie na kamieniach. Kamienie mają bardzo fajną fakturę, zaraz Wam pokażę z bliska. Cała aranżacja wygląda trochę jak taki zatopiony pień. Mamy niewiele roślin i rośliny w chwili obecnej są to same epifity. Mamy tutaj mikrozoria i troszeczkę Bucephalandra. Aranżacja jeszcze nie jest kompletna, ma tutaj dojść jeszcze dodatkowo jakiś mech, żeby uzupełnić całość. Akwarium mimo tak dużej obsady ryb, bo jak zobaczycie to jest tutaj pełno życia i krótkiego okresu od kiedy wystartował, bo wystartował w grudniu ubiegłego roku, czyli mamy niecałe 5 miesięcy, nie widać w nim glonów i o dziwo nie było w nim jeszcze żadnej podmiany wody. Wszystko to jest zasługą zastosowanego systemu, który został w tym akwarium wdrożony. Nietypowy system, właściciel prowadził przez wiele lat wcześniej zbiorniki morskie i postanowił spróbować tych rozwiązań, technologii, które są tam zastosowane, zastosować również tutaj i zobaczyć, jak to się sprawdza. Jak widzicie, sprawdza się rewelacyjnie. Cała stabilizacja jest zasługą tutaj tego, co mam pod spodem, ale o wszystko już dokładniej wypytam właściciela. Witam Cię, Maćku. Witaj, cześć. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Bardzo mi się podoba zbiorniczek, jak i zastosowane technologie tutaj pod spodem. Akwarium, mówiłeś, stoi jak długo? Od grudnia, od początku grudnia zeszłego roku, czyli mamy delikatnie ponad 4 miesiące. Najbardziej zaskoczyło mnie to, co mówiłeś, że nie wymieniałeś jeszcze tutaj wody. Tak, od początku taki był właśnie zamysł, że to akwarium nie ma zostać wymieniona tej woda ani raz przez cały okres jego funkcjonowania. Jedynie dopuszczałem do spuszczenia jakiegoś jednego wiaderka przy czyszczeniu pierwotnym sampów. Wiadomo, jak biologia startuje, to wszystko bardzo, te osady się gromadzą bardzo szybko, więc tak naprawdę zostało spuszczone tylko jedno wiadro, żeby odessać ten odsad z sampa. No i do tej pory akwarium funkcjonuje bez podmiany. Jak widzicie, woda jest do tej pory krystalicznie czysta. 5 miesięcy bez żadnej podmiany wody. Powiem Ci, że patrząc na ryby, wszystko wygląda elegancko. Nie widzę tu glonów również. No powiem Ci, że super efekt. Chciałem to zrobić tak, żeby biologia sama się domknęła, tak jak to wygląda w naturze. Kiedyś taki mądry akwarysta, akurat morski, powiedział, że nie starajmy się na siłę poprawiać Boga, więc podpatrujmy to, co On zrobił w naturze i wydaje mi się, że to działa właśnie najlepiej. Zobaczymy, jak się sprawdzi tutaj długoterminowo, bo nie stosowałem tego jeszcze w akwarystyce słodkowodnej, jest to pierwszy raz, ale na razie widzę, że zapowiada się obiecująco. Bo wcześniej same morskie prowadziłeś? Miałem swoje zbiorniki w domu słodkowodne, głównie Tanganikę, jakieś właśnie trofeusy. To były takie 200-litrowe zbiorniki, natomiast w pracy zajmowałem się morszczyzną. Tak. A, to pracowałeś? Pracowałem normalnie tak, w sklepie, w salonie akwarystycznym, gdzie sprowadzaliśmy ryby morskie. Trzeba było po nie jeździć. Byliśmy, można powiedzieć, nawet hurtownią taką akwarystyczną ryb morskich. No to myślę, że zaplecze, jeżeli chodzi o wiedzę, jest potężne. Coś tam co nieco wiem o akwarystyce. Natomiast była długa przerwa, bo była 15-letnia przerwa z racji tego, że wyjazd z rodzinnego miasta Krakowa, przeprowadzka tutaj do Kęt, żona, dziecko, no i dopiero w tym momencie czas pozwolił zająć się z powrotem swoim hobby. Przejdźmy może do tego sampa i opowiedz mi, co tutaj mamy. Tutaj po prawej stronie mamy główny zrzut wody. Jest rozdzielony trójnikiem właśnie na filtrację pierwszą mechaniczną, później filtrację biologiczną. Natomiast tutaj jest ten trójnik, rozdziela wodę, która wpada do komory DSB. To jest tak zwane głębokie złoże piaskowe, gdzie w niskich jego warstwach, tutaj w dolnych warstwach beztlenowych zachodzą już procesy denitryfikacji, czyli pozbywamy się tego NO3, tych azotanów, końcowego procesu, który normalny akwarysta usuwa go albo rozcieńcza po prostu wodę przez podmianę wody, prawda? No, także ten proces tutaj zachodzi, a ja to głębokie złoże piaskowe wzbogaciłem jakby jeszcze przez dodanie szybko rosnącego rogatka. Coś w rodzaju refugium próbuję. Dokładnie, coś połączenie takie
plenum jakby można powiedzieć. O. No właśnie się zastanawiałem, bo pisałeś, że masz to DSB. Zastanawiałem się, jak to działa, no bo tak na dobrą sprawę w zbiornikach, w których nasypiesz też dużo podłoża, no to tam już samo przez się te podłoże też działa, jak takie Tak, DSB. dokładnie. Bo zbiorniki, które długo funkcjonują, zresztą no, złoże bakteryjne w tym podłożu tak samo tutaj u góry też jakieś się zrobi i to też będzie potężna Jak filtracja. najbardziej. Ale niestety nie mogłem tego zastosować w głównym zbiorniku, ponieważ no, mam ziemojady, które w końcu dorosną do fajnych rozmiarów, no i one wiadomo, to są żywe koparki, one to wszystko przekopią na swoje upodobanie, więc no po prostu te procesy denitryfikacji, które zachodziłyby tutaj w akwarium, zostałyby przerwane i niestety mógłby się tu uwalniać ten szkodliwy siarkowodór wtedy do zbiornika. A tutaj mam nad tym pełną kontrolę. Jest zawór, jest przepływ regulowany, jest na osobnej komorze. W każdej chwili mogę ją całkowicie odciąć z systemu. U góry nie widać szybko rosnących roślin, dlatego wrzuciłeś tutaj rogatka. Rogatek Ci będzie wyciągał tak samo to, co nie trzeba. Tak, on jest teraz przycięty, wywaliłem praktycznie 70%, bo on już był zarośnięty w całości tutaj, więc on... No ale to nie wolałeś zostawić? No bo chyba idea jest taka, żeby było jego jak najwięcej, żeby on wyciągał tego jak najwięcej. Czy to trzeba On pod lubi kontrolą jak mieć? się go tnie i rośnie na nowo, wtedy się jeszcze bardziej zagęszcza, jeszcze więcej tych nutrientów wtedy z wody wyciąga. Aha. A tutaj co jeszcze masz tutaj? Tam z tyłu masz zwykłe po prostu tylko gąbki, tak? Tam są tylko gąbki, dokładnie na spływie, natomiast tutaj jest wsadzony jeszcze żwica, tak jak purigen. No niestety z racji korzeni, że jest ich tutaj sporo, na początku ja i tak je gotowałem, przez sporo czasu, chyba z 5 razy je gotowałem w takim ogromnym garze, żeby się pozbyć tych garbników, bo wiedziałem, że z tym będzie problem. Więc tutaj przez pierwszy miesiąc funkcjonowania akwarium woda to była normalnie herbata. No teraz jest ładnie. Dlatego stąd ten purigen właśnie, żeby ją jeszcze troszeczkę wykrystalizować. Teraz jest ładnie, bym powiedział, że taki odcień jest przez to, że masz lampę troszeczkę przygaszoną. Czy to tylko taki mi się Tak, wydaje? lampa jest troszeczkę przygaszona z racji tego, że świeci dosyć długo, bo świeci od godziny 14 do 23 i no, tu wystąpiłoby spore ryzyko glonów, jakbym tutaj podkręcił jej moc. A no, rośliny akurat te, które tutaj są użyte, no, nie wymagają takiego oświetlenia. Co tutaj jeszcze masz z tej następnej części? Bo sam masz spory, sam masz 240 litrów. Tak, następna część to już jest typowa biologia, czyli lawa wulkaniczna, worki z lawą szczelnie poukładane w jednej komorze i w drugiej komorze sama ceramika. Jak budujesz sampa, to dobierasz go jakoś odpowiednio do zbiornika, czy po prostu czym większy, tym lepszy? Czym większy, ja uważam, że czym większy, tym lepszy. No tak naprawdę tyle, ile mamy miejsca, to możemy dać sampa, bo później ta cała biologia, którą tutaj mamy, no to jest ogromna moc filtracyjna. Tu naprawdę musiałoby się niesamowicie coś zadziać źle w zbiorniku, żeby było w stanie ten zbiornik wysadzić przy takiej ilości filtracji. No i przede wszystkim wygoda obsługi. To jest to, że możemy grzebać w każdej komorze, cokolwiek wymienić, wyczyścić, nie naruszając, nawet nie przerywając pracy systemu. I tu jeszcze jest jedna rzecz zastosowana, bardzo fajna, co mi wyszło po drodze. Jest zrobiony trójnik z pompy obiegowej i jest bypass przez lampę UV. Też zregulowany. Tu masz lampę. Tak, tu jest lampa UV, jest regulowany przepływ na tą lampę UV. I to nam daje fajną rzecz, że nie dość, że możemy sobie ustawić właśnie 3-4 godziny dziennie na taką sterylizację, żeby tutaj pasożyty jakieś wybić z wody, to dodatkowo mamy obieg zamknięty, czyli możemy sobie całkowicie zrestartować zbiornik, odciąć górę. Biologia nam nigdy nie umrze, cały czas sobie ją podtrzymujemy, robimy sobie górę, puszczamy biologię, nie mamy procesu dojrzewania. Super. Wodę widzę, masz filtr RO zastosowany. Od razu dolewkę masz tutaj porobioną, czy... Nie ma automatycznej dolewki, bo tej wody tak mało tutaj paruje z racji tych szyb nakrywowych, że no dolewam wody raz na 1,5 tygodnia, te powiedzmy 15-20 litrów maksymalnie. Czyli samemu to włączasz, jest- że to Samemu kontrolujesz? włączam. Myślałem, żeby założyć właśnie tą automatyczną dolewkę, a mówię, to jest kolejna rzecz, która się może gdzieś tam zawieść. I tego bym nie chciał. No ale coś przy tym też musisz robić, no to przynajmniej... No przynajmniej sobie Raz wodę na doleję. jakiś Jak czas nawet wody doleję. tych szyb nie trzeba czyścić, filtra nie trzeba czyścić, to przynajmniej wody doleję. i A ryby tutaj też nakarmię. masz zakryte, bo nie widziałem wcześniej, Tak, góra. myślałem, że jest otwarte, no to rzeczywiście tutaj wody Ci tutaj niewiele paruje. Nie. Jak już masz tak ustabilizowany ten zbiornik, to co Ci pozostaje przy niej, oprócz tej podmiany wody? Coś jeszcze robisz? Karmić ryby, żeby były jak największe. Zmiany jakieś? Co planujesz? Bo wspominałeś mi coś, że będą jakieś zmiany, że to nie jest wersja finalna. Nie jest wersja finalna. Wiadomo, że czekam jeszcze, aż te rośliny podrosną. Rosną tak naprawdę od niedawna dobrze, bo zaniedbałem tutaj potas. Brakowało go bardzo i wzrost roślin całkiem zahamował, więc czekam, aż rośliny tutaj podrosną. Chcę dołożyć mchu, żeby zbiornik się zrobił taki bardziej naturalny, żeby ten mech porósł troszeczkę korzeń, troszkę kamień. Do tego dążymy, żeby to wyglądało mniej więcej jak
mógłby się taki kawałek natury trafić w rzece amazońskiej. Ale to mówisz, że potasu Ci brakowało. To robisz jakieś testy albo coś? Dodajesz teraz jakoś potas? No to potas akurat wziąłem na oko, bo zaczęły się pojawiać takie czarne plamki na liściach, no i roślina całkowicie zahamowała wzrost. Więc no mówię, żelazo raczej nie, bo kolor mają w porządku, natomiast no, zahamował się wzrost. Zacząłem dozować ten potas codziennie, po trochę. No i nagle bucefalandra wypuściła 4 stożki kwiatów na jednym, tu 3 stożki na drugim. Tutaj już nawet odmiana red też jeden stożek tam wypuszcza na kwiat. No i wszystkie rośliny od razu ożyły i ruszyły fajnie. Czyli trafiłeś. Ładnie schowałeś ten komin przelewowy, bo tak szczerze dopiero jak sam mi powiedziałeś przed chwilą poza kamerą, że tam jest komin, to go zauważyłem, bo go tam nie ma. Nie było widać z tyłu. Tak, tak. Wiele osób się w ogóle zastanawia, jak to działa, bo nie widzą w ogóle dziś żadnego filtra, żadnego urządzenia, tylko te 2 rurki właśnie, które tutaj tak strasznie szpecą. One są jeszcze do wymiany na czarne i będzie wtedy fajnie. No właśnie myślałem, że masz dziury porobione gdzieś tam z tyłu i że tam po prostu Ci woda leci. Wiesz, te takie w dnie i rurki, co są wyciągnięte też czasami. Jest normalnie stary komin tradycyjny wklejony na tylnią ścianę, tylko jest na tyle mały i jest czarny, tło też jest czarne, więc optycznie się po prostu jeszcze przy tym korzeniu gubi. Światło, jaką masz tutaj moc lampki? Moc lampki tu mamy 120 W, w tym momencie świeci na jakieś 65%. Czeska produkcja, Syncor, Optima, dobrze się to na razie sprawdza, aczkolwiek no wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc pewnie coś polskiego producenta naszego tutaj wyląduje finalnie. No mam też u siebie te lampy i jestem z nich zadowolony, tak szczerze powiedziawszy. U mnie się dobrze sprawdzają, mam je nad 3 zbiornikami chyba i dobrze działają. Zamierzasz jeszcze coś z tym zbiornikiem robić? Tak, dokładnie. Plan pierwotny był taki, że to nie miał być taki tradycyjny prostokąt, tylko miało być to akwarium w kształcie litery L. Ono miało tutaj nachodzić na tą ścianę i być to jakby przezierne Tutaj, między tak? salonem a kuchnią. Tak, dokładnie. No byłoby to na pewno ciekawe, bo jakbyś mógłbyś ze wszystkich stron oglądać, ze wszystkich stron. No ciekawe i przede wszystkim z perspektywy akwarysty byłoby większe, prawda? To doszłoby nam tutaj dosyć sporo litrów z tej strony. No i zbiornik by się zrobił taki znowu troszeczkę nietypowy, bo z jednej strony byłby węższy, z drugiej byłby szerszy. No i też taki, jeżeli chodzi o aranżację, miałbyś pole do popisu, bo to by była nietypowa znowu aranżacja, bo na dobrą sprawę mógłbyś zrobić 2 albo 3 w jednym zbiorniku, żeby to ładnie wyglądało. Tak, dokładnie. No my mamy tutaj dosyć szerokie podłoże by się zrobiło, więc no można by się było naprawdę fajnie pobawić tym korzeniem, kamieniem. Ryby? Czemu akurat takie ryby? Czemu takie ryby? Bo wszystkie zajmują jakby swoje strefy akurat z tych gatunków, co tutaj są. Są 2 grupy ławicowe. Przewidziałeś, żeby... Neonki plus tetry. No i dół tutaj zajmują ziemiojady, jest ich 8 sztuk. No na razie są malutkie, mają tam po 6 cm maksymalnie, no ale wiadomo, dorosną gdzieś pewnie do jakichś 16-17. Plus do tego jest 14 kiresów sterbi, których tu nie widać w tym momencie, bo się Gdzieś tam pojedyncze pochowały sztuki się widać. między kamieniami, tak, dokładnie. Nie boisz się, że ziemojady jak podrosną, to zrobią tutaj właśnie porządek z tym wszystkim? Tak, Bo wziąłem ich tu to trochę właśnie jest. pod uwagę, że plac budowy tu może zostać całkowicie przeorganizowany, że mogą się porobić wyspy albo gołe szkło. No ale niestety, no będziemy wtedy uzupełniać po prostu, no co zrobić, no. Tutaj się akurat z tą rybą nie wygra. A nie boisz się, że jak podrosną te ziemojady, to one będą Ci tutaj goniły te tetry albo neony, że one sobie jakoś tam upodobają, wybiją Ci, czy to nie są agresywne ryby? Nie sądzę, to nie są agresywne ryby przede wszystkim, a po drugie te ryby zostały wpuszczone wszystkie tak jak są naraz, oprócz kirysów. Kirysy zostały wpuszczone To wcześniej. też właśnie byłem zapytać, to też byłem ciekaw. Wszystkie naraz wrzuciłeś te ryby? Dokładnie. Wiadomo, że była długa aklimatyzacja i były wpuszczone jakby partiami, ale zostały wpuszczone jednego dnia wszystkie ryby, więc one są ze sobą, jakby można powiedzieć, od małego. Są do siebie przyzwyczajone, więc nie sądzę, żeby tutaj była jakaś agresja międzygatunkowa. A długo czekałeś z tą biologą, żeby to uruchomiło się, zanim cokolwiek w ogóle życie wprowadziłeś tutaj? Prawie 1,5 miesiąca. Chodziła sama biologia. Chodził tylko sam SAMP, lałem bakterie i czekałem, aż wszystko po prostu fajnie zastartuje. Wrzucałem pokarm, troszeczkę tam syfu z gąbki z akwarium kolegi. No i po kolei sobie zaczynałem robić aranżacje, nie? Wszystkie podsypki, pod kamienie. Bo tu jeszcze pod kamieniami mamy wysypaną lawę wulkaniczną na około 4 cm na tej tylnej warstwie wokół komina i dopiero na to jest warstwa
piachu. To też swoją biologię tam będzie miało. I grziemiady już tego nie ruszą chyba. Dokładnie, bo takie ciężkie kamienie na tym stoją, naprawdę te kamienie mają te niektóre po 30 kg, więc myślę, że nie. Nawet jak będą duże, to sobie z nimi nie poradzą. Ale to wszędzie tą kratkę dawałeś? No bo tutaj chyba nie ma. Nie, kratka jest tylko do momentu, gdzie widać te największe głazy. Ten już jest tak naprawdę 3/4 jest podparte kratką, reszta tutaj nam wisi na piasku. I kratki są tutaj na 2 poziomach, czyli jedna niżej i jedna troszeczkę wyżej, tam gdzie są te większe kamienie pod komin, żeby tej lawy jednak ta warstwa była te minimum 4 cm. Bardzo fajne kamyki, bardzo fajna faktura. To są jakieś... Co to za kamienie? To jest piaskowiec. Piaskowiec, tylko akurat tak mu się ułożyło to ubarwienie w tym miejscu. Wszystkie te kamienie są z jednego miejsca, tak jakby z odzysku, nie kupowałem ich nigdzie w sklepie. Czyli nie ma obawy, że będą w wodę... Odczyn mają obojętny, sprawdzałem już tutaj. No, znaczy była robiona próba kwasowa tylko tak naprawdę, octowa i nie było tutaj kompletnie żadnej reakcji nawet po dłuższym czasie, więc jeśli przynajmniej chodzi o podnoszenie tej twardości wody, to myślę, że będą obojętne. Powiedz mi jeszcze odnośnie tego refugium, o tym DSB. Tutaj ta warstwa tego piasku ma znaczenie? Czy tego jest dużo, czy tego jest mało? Tak, warstwa piasku i przede wszystkim gradacja tego piasku ma bardzo duże znaczenie, bo jeśli damy za duże ziarno, to mimo wszystko ta woda zacznie krążyć w tych dolnych partiach i nie uzyskamy tego procesu. Aha, czyli to jest wymóg, żeby to było beztlenowe, żeby tam... Tak. Te bakterie po prostu, które lubią to środowisko beztlenowe, one się żywią tak naprawdę tą cząsteczką tlenu z tych azotanów i wypuszczają nam do atmosfery później wolny azot. Tak. Ale tam nie przepływa woda. Woda tylko i wyłącznie tu jest u góry i Tak, tam... ona sobie bardzo powoli się tutaj kotłuje. Tu też będzie jeszcze jedna zmiana, bo ten patent akurat ma swoje wady. Tutaj dołożę taką deszczownicę, rurkę ponawiercaną, żeby ten przepływ był bardziej jednolity, taki warstwowy. Czyli żeby ta woda jak najbardziej tutaj stała. Żeby omywała jakby dno, ale bardzo powoli. To też ma na celu pozbycie się takich... tego brudu, tego syfku. Detrytusu tutaj. Tak? Dokładnie. Znaczy DSB jest w tym momencie świeże, ono ma niecałe 5 miesięcy. Jak ono tak naprawdę zastartuje, będzie miało około roku, no to może się okazać, że będę musiał lać dużo azotu do wody, bo mi po prostu to złoże, będę musiał je karmić, tak, dodatkowo. Fajnie, fajnie. No, ciekawi mnie to, bo właśnie takie rozwiązanie nietypowe. Ja typowo w zbiornikach słodkowodnych siedzę i krewetki widzę powpuszczane. Ale dochowałem się już młodych. Tutaj są młode, można zobaczyć, na dnie sobie łażą. Także i 2 noszą jaja. Więc... No u góry chyba by się nie uchowały. No powiem Wam ciekawostkę, że 3 krewetki przedostały się do góry przez te wszystkie warstwy lawy, ceramiki i tak dalej i przez wirnik pompy przede wszystkim i one sobie tutaj żyją. No teraz to ich chyba nie znajdziemy. One bardzo często tutaj siedzą właśnie na górze, ale są, żyją i ładnie. mają się dobrze. Bardzo fajny zbiornik, bardzo Ci dziękuję za zaproszenie. Bardzo mi miło zawsze przyjechać do Was, do akwarystów i odwiedzić, nagrać Wasze akwarium. Dziękuję za zaproszenie. Mnie również było bardzo miło, mam nadzieję, że będzie to inspiracją dla niektórych, jeśli chodzi o system filtracji. No myślę, że tak, bo jest nietypowy i tak jak mówię, pierwszy raz spotykam się z takim złożem i to jeszcze w zbiorniku słodkowodnym.